Praise God. So, ning akong gamay, nasa tono ni siya no, pero wala na dyan na siya. Kay, kung tuduan ni mo, dili man, mas isog pa man. So, praise God ba, nahalad ko sa atong buhay nga Diyos. So, wait, pero before that, napasalamat po ko. Amen. Sa, remember ka na kung gamay lang ang faith, ni hatag ni mo sa iyaha. What more? Tung dako na, di ba? Amen. So, bali ka nang, naano ko dira, before ko nahatagan ng item, na ay murag, nag-anagot ang akong pagsalig. Kaya sabi ko, parang may nagawa ako na hindi maganda. So, sabi ko, ala, paano ito? Di ba, kabaya, ano yun siya? Mo-fireback sa ako, nga dili ko maka-item, dili ko wala'y gwapong gwapong balita or something, gwapong bagay mahitabo sa ako. Pero baliktad di ay siya kay while nagasuffer ko sa akong mali nga nagawa, itong mali nga to, ginaano dyan ako siya, gihilak dyan ako siya, pasayloy ko. Amen. Pasayloy ko, wala na ako gituyo. Amen. Then, sunod-sunod na, nagka-item na ko, na ano, tapos gwapo pa dyan ang area, kay doon lang sa ako ang ano. Amen. So, isa lang, mag-drive lang ko padulong dito, so ano lang siya. Amen. So, tanang unexpected blessings, pasalamat ta. Then, sa mga ginaampo na to, maski wala pa, dili pa na siya, on the way pa lang na siya sa atua. So, pasalamat ko, and then maghalad ko nga with we crown you with praise. Amen. He is the Lord of all, and now my Lord, we crown you with praise. All the blessings and honor we raise, for we've seen you saved us by your grace. One day we saw the sins of your people. You knew something must be done to save them all. You took off that glorious crown and went down to earth. And I gave you pain and shame. They crowned you with thorns. And now, my Lord, we crown you with praise. All the blessings and honor we raise. For we've seen you save us by your grace. In honor we crown you with praise. One day you saw the sin of your people. You knew something must be done to save them all. You took off that glorious crown and went down to earth. And I gave you pain and shame. They crowned you with thorns. And now, my Lord, we crown you with praise. All the blessings and honor we raise. For we've seen you save us by your grace.
Diwata ito palakpak